Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimurabih. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid anu kusim kuring dipihormat, Bapak Kubu miwah reng-rengan aparatur pemerintahan desa Aur Gelis anu kusim kuring dipihormat, unsur masyarakat, para unsur lembaga pemerintah desa, unsur masyarakat, tokoh masyarakat, tokoh pemuda-pemudi, oge sadaya kaum muslimin muslimat anu kusim kuring dipihormat, hadirin wal hadirat wa radhiyallahu wa iyyakum. Langkung tipayun ayo urang sami-sami manjatkeun syukur ka Allah Subhanahu wa taala dina syukri nikmat anu parantos katampi ku urang sadayana, utamina nikmat iman sinaran Islam atuh ku ayana nikmat mantena urang sadayana dina ayeuna parantos tiasa kumpul ngariung pamprok jonghok patepang rarai silaturahmi binararaga memperingati peristiwa agung dina sasih Rajab nyatana peringatan Isra sinareng Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat wa salam mugia salamina Allah Subhanahu wa taala nurutkeun ka baginda urang sadayana jalmi anu luhur darajatna tapi tara kumaha luhur, hanteu handap tapi senantiasa tawadhu, rendah hati, nu janten tauladan kanggo urang sadayana, pembawa cahaya terang kanggo umat anu janten rahmatan lil alamin, ya tanah habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge mugi hinulur kepala keluargina, para sahabatna, para tabi'in, itba'i tabi'in, atau mudah-mudahan dugi ka urang sadayana selaku umat akhir zaman, termudah-mudahan urang sadayana kangen umatna jaga di yaumil akhir, urang sadayana kenging syabat di mantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hadiallahu wa iyyakum. Simkuring ngadeg di ieu panggung pancen tugas di Pakesra anu kepanjangan tangan pangikeun tipok luwu kanggo
nata acara ngatur waktu dina raga orang memperingati Isra Miraj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina tahun ieu. Wisata kana hapunten simkuring dina nggoning mancan tugas ieu. Bilih bae seueur hal anu teu sapagoda sareng mamanahan seueur kakiranganana hapunten sakali di anu kasuhun. Hadirin wal hadirat, rubi kanggo lancarna acara dina siang ieu simkuring bade maoskeun heula runtuyan acara anu bade dipedar dina siang ieu. Anu kahiji nyaeta acara pembukaan dilajengkeun aosan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bade disanggakeun ku Al Ustad Asep Abdurrahman rahimahullah. Dilajengkeun ku hadoroh insyaallah bade kasanggakeun ku guru urang sadayana Kiai Muhammad Baskuro rahimahullah kata Nabi AA. Dilajengkeun ku aosan sholawat insyaallah ku guru urang sadayana Al Mukarramah Mimi rahimahullah. Rengse acara aosan Al-Qur'an miwah hadoroh sinareng salam dilajengkeun kana acara sambutan anu kahiji di Bapak Kuwu minangka penanggung jawab dina pelaksanaan Rojabiah ieu. Dilajengkeun ku sambutan ti guru urang sadayana Ketua Majelis Ulama Indonesia Desa Horgelis Bapak Kiai Haji Kusmadi rahimahullah atanati pangersa Mang. Rengse acara sambutan dilajengkeun kana acara siraman rohani atanapi paminingal di dieu Tabligul Islamiyah. Nu insyaallah bade dilaksanakeun ku guru urang sadaya Al Habib Miqdad bin Qasim Baharun rahimahullah. Oke, dilanjutkan acara doa bersama mangrupikeun aosan sholawat masih ku pangersa Abah urang sasarengan ngadoa nuhunkeun kabarokahan khususna urang kaum muslimin muslimat Desa Horgelis oge sekitarna sadayana kaum muslimin muslimat mudah-mudahan urang king barokah dina ngayakeunana Rojabiah ieu insyaallah oge di akhiran ku baosan sholawat. Rengse acara eta ditutup ku doa. Rupina wargi hadirin sadaya runtuyan acara anu bade dilaksanakeun dina siang ieu sakitu tapi simkuring nguningakeun bahwa bilih bae engke dina waktosna acara-acara nu tadi kalersan Abah parantos dugi anu saur informasi parantos caket pangiteun aya sababaraha acara anu di cancel pangiteun simkuring parogi ngunyakeun ka sadayana. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hayu urang sami-sami buka acara ieu kawasan Umul Quran ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dilajengkeun kawasan suci Al-Qur'an ku pangersa Al Ustad Asep Abdurrahman ka pangersa AA waktu sedang tepat disanggakeun. Baik. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا صدق الله العظيم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atur nuhun ka pangarsa Alustad anu parantos maoskeun baraya suci Al-Qur'an, mudah-mudahan barokah dina waosan eta janten ngajantenkeun kalantaran kanggo acara dina denget ieu diawit dibikeun ka akhir. Hadirin wa hadirat urang ngajengkeun kana hadoroh ku pangarsa guru urang Bapak Ki Muhammad Basro pangarsa mangga ka Al-Mukarram disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tawassul hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi kiram wa khususan ila hadrati sadatina khulafaur rasyidin wa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Utsman bin Nuraini wa sayyidina Ali al-Murtada wa baqiyati sahabat wal qurbati syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summail hadrati sultanil auliya Isya Abdul Qadir Jilani wa Sidi Sasubki wa Sidi Sasadil wa Sidi Samarfil Karhi wa Sayyidi Sa'imatil al-Mujtahidina wa Lamai Lamilina wal Fuqaha'i wal Mufasirina wa khususan ila hadrat ketemu korban semua susun ila hadrati Sayyid Muhammad Abdul Basit al-Maghribi Imam Ghazali Sayyid Ali bin Susun ila hadrati
Bagus Ahmad Santi Belanda Naji Jenderal Mustafa Kupapan Menjadi Jarak Meraden Puan di Jajok Jamaah Syibri Judus Maya Abdul Patat Raja yang dijajok Mama amin dulu kasih maaf Susunillah Qudrati Rohi saya Jawar Nur Pasuruan saya Sakur Bukan Susunillah Qudrati Jami'a Masyayikhina wa Susunillah Qudrati Jami'a Sunifin wa Susunillah Qudrati Man ajajana wa mujijihim ila muntaha wa usulihim wa buraihim nafa'ana bilumihim wa nawir qulubana wa qabrahum wa ghafarallahu dunubana wa dunubahum wa hassil maqasidana waqti jami' hajatina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Summaila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa durriyatina wa talamidina wa jujatina wa abaina wa ummahatina wa khususan ila hadrati man fataha hadi darwanahu wa man aqamaha ra'ayatahum wa ru'asahum wa khususan ila hadrati anfusana wa auladana durriyatana talamidana jujatina wa abaina wa ummahatina wa amwalana wa amwalihim syai'un lillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Pangresana apa sarombongan anu masih di perjalanan anu kusim kuring dipehormat, pangresana AA sareng mili sakulawargi anu kusim kuring dipehormat, para lembaga keagamaan dugi ka para santrina anu sami kusim kuring dipehormat, para lembaga pemerintahan dugi ka RT RW na sami kusim kuring dipehormat, Bapak tim keamanan di tingkat kecamatan anu kusim kuring dipehormat, para kesepuhan anu sami kusim kuring dipehormat, para bapak, para ibu, para wargi hadirin sadayana anu sami hadir di tempat tetap hormat dan simkuring. Simkuring ngahatur nuhunkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala rehna dina dinten ieu anu biasa simkuring patepung lawung patewang wajah sareng para bapak wargi hadirin sadayana ieu ku kodrat sareng idorat ti Allah Subhanahu wa taala. Atuh kalina teh eta hayu urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena parantos masihan pirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya anu terutami kanggo urang nyaeta nikmat iman sinareng Islam serta sholawat sinareng salamna mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, tur dugi ka urang salangu umatna. Pamudah-mudahan urang sadaya sing digantengkeun umat mantena, amin ya rabbal alamin. Bapak pengatur waktu anu kusim kuring dipehormat, sing kuring ngucapkeun syukur
rehna simkuring dina waktos ieu dipasihan kesempatan kanggo nguningakeun naon pamaksadanana. Mungkin para bapak sadaya, para ibu wargi hadirin sadaya parantos terang acara ieu teh acara Rojaban. Nah di dieu para bapak wargi hadirin sadaya dina pelaksanaan Rojaban ieu anu kusim kuring atanapi nu diprogramkeun kusim kuring diselaku pimpinan di wilayah ieu anu kebersamaan antawis MUI sareng DKM sareng sadaya masyarakat. Atuh kukituna simkuring ngatur nuhunkeun atas dorongan di para bapak, di para ibu wargi hadirin sadaya dina dinten ieu biasa dilaksanakeun ku atas dorongan ti sadayana. Namun di dieu simkuring mung tiasa ngatur nuhunkeun ka sadaya warga anu tos berpartisipasi kanggo kana ngamumulena sasi ieu. Pamudah-mudahan naon rupi anu dikorbankeun rek tanahina, rek hartana, rek emutanana, pamudah-mudahan sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak wargi hadirin sadaya, simkuring nuhunkeun siapuntenna, simkuring walami-lami naon margina masih seukana acara anu pada kapayurkeun. Namun urusan simkuring ti urusan pamarentah bade nitip ka sadaya masyarakat anu diantawisna nu katinggal atanapi ku gelombang masa dina waktos ieu seueur para bapak sadaya anu rongrongan anu kanggo ngahancurkeun agama urang. Di antawisna aya King Oki, kadua aya udagan harta anu kasebatna harta Soekarno, ya. Aya deui Ratu Sejagat, ya, Ratu Sejagat. Nah kuring nitipnya nitip upami aya hal-hal eta, hal-hal perkawis eta terus terang ngaganggu pada akidah urang. Jadi perlu diwaspadai, perlu ditingkatkan keimanan urang supados ulah kagoyah hal-hal seperti itu. Rasa nu kadua, abi yakin para bapak, para ibu wargi hadirin sadaya parantos mireng ayeuna nuju goyah ku masalah panyawat nyaeta masalah corona. Di dieu simkuring ngamanatkeun sing tebel keimanan urang, sing tebel naon margina panyawat pamasihan ti Gusti teras nu nyakeurkeun iwal ti Gusti moal aya nu tiasa nyakeurkeun teras tina perkawis panyawat urang ulah rek gelisah ya, ulah rek takut naon margina tong bujeng-bujeng corona ya, sanaos kulieur putih panto tos tuki kawaktos nama teu aya sanaos kena ku musibah corona tapi yuswa urang masih panjang insyaallah selamat. Jadi keyakinan diri urang anu kedah tebal. Jadi naon rupi nu musibah ka urang itu pamasihan ti Gusti. Urang kedah ditarimakeun. Ya ari ikhtiar mah jelas peryogi nya. Peryogi ari ikhtiar mah ngan urang jangan terlalu percaya lah. Terlalu percaya. Atuh kalimat eta khusus
keur panuhun di simkuring ka sadaya masyarakat ayo urang sasarengan ningkatkeun sagala rupi anu diperlukeun ku sadaya masyarakat. Anu diantawisna para bapak para ibu wargi hadirin sadaya simkuring ngagaduhan rencana atanapi simkuring ngagaduhan slogan anu dikatakeun ku berkah pamudah-mudahan rasa urang sing berkah. Naon cenah berkah? Berkah ieu bena bersih. Bena bersih upami dijabarkeun bersih eta gamblang seueur. Manana sok emutan urang sadaya. Ekonomis. Naon maksudna kuring aya masalah ekonomis. Anu ekonomis lain artina ngebeul atau pedih sing bisa ngatur naon pendapatan urang saperak gunakeun karena kemampuan arpa saperak. Ulah pendapatan saperak kahoyong 2 perak. Nu akhirna ekonomisnya tetap tercapai ya. Erna religi nyambung karena ahlak tentang keagamaan ya insyaallah lah di urang latos tebireu nya tinggal ningkatkeun tinggal pakemkeun dina hate karena kebersamaan ya. Nah di dieu simkuring nuhunkeun urang silirojong, urang babarengan, urang silih taleksa, urang ditikeun, urang satu arah demi tanah kemajuan. Tertunjak ke akhirat. Akna amanah. Nah di dieu anu paling utama simkuring dungakeun ngajalankeun sing amanah. Sing amanah, sing kuring siap ulah ragu di mana langkah kuring salah wayahna teuingkeun lamun boganya akang sing kuring ulah diantep naon margina nu karaos ku urang nuju papa geterang aya kayang tapi hari nu pikirin mah katingal pakumu tak ada ayam harapan ieu nu diharapkeun ku simkuring mau pi anu tadi disaurkeun ku simkuring upami silih dukun insyaallah timbulna harmonis ya. Lamun urang rek saling taleksa rek saling dukung naon margina bangun desa terus terang moal biasa ku jadi abdi ku atas kebersamaan ku atas gotong royong. Nah kumargi gitu simkuring nuhunkeun doa sareng dukunganana ti para bapak wargi hadirin sadaya supados simkuring ngalaksanakeun tugas mapai rel anu tos ditangtukeun aturan sareng hukum. Atuh sakitu anu kapiatur kirang langkungan nuhun siapun tenang di akhiran wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona bil istima'i wal ittihad wa nahana ani tafarruqi wa tabagudi wal ibtihad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi wa'adana yawmal ma'ad wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-harirus syarafi fawqil ubad amma ba'du. Wa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'alakum tuflihun.
para kasepuhan, para wargi hadirin sadaya, sabada nasim kuring haturkeun doa kawilujengan kasadayana. Mangga urang sami-sami nyanggakeun puji kali syukur kadat Allah anu Maha Gopur. Rehna urang sadayana dina siang anu berbahagia ieu tiasa kempel ngariung di payunan masjid Desa Haurgelis atau napi di payunan balai desa dina raraga memperingati Isra Mi'raj junjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat kinarang salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka para sahabatna, muga-muga urang sadayana jaga deuyeuh jaja sing kenging syafaat di mantenanana. Amin ya rabbal alamin. Pangarasa pengatur waktu penata acara anu musim kuring pangpayuna dihormat Bapak Kuwu saaparat pemerintahanana, Bapak di kecamatan anu katingali musim kuring aya di payun wilujeng tepang sareng sim kuring di Desa Haurgelis. Alhamdulillah aya hadir dungkap ka urang sadayana, pamugi sing janten pangregreg kanggo urang sadayana. Muga-muga para kasepuhan sadaya urang ayeuna dihadiran ku aparat kepolisian sareng Bapak tentara di Bantarujak Kecamatan Desa Haurgelis. Muga-muga engke jaga di mobil jaja urang sing diiring sing diapi ku anjeunana menuju kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para kasepuhan, Bapak BPD beserta anggota, Bapak LPM beserta anggota, Bapak Ibu Susil khusus, pangresa, guru urang sadayana, kersana AAD, kersana Ece, oge para kiai, para santri, anu alhamdulillah parantos araya di masjid sabagian, oge anu teazan sumpingna sim kuring ngantos kasumpinganana, guru-guru kiai-kiai supaya aya di jajaran paling depan. Muga-muga anjeunana anu teu weleh-weleh sok sanaos teu aya jatah, teu aya uang lelah, teu masuk anggaran oge anjeunana dan niatna lillahi ta'ala. Tuluy surat tugasna lain ti Bapak Guru, lain ti Bapak Presiden, tapi ti Allah anu saluhureun Presiden. Anjeunana alhamdulillah tiap kegiatan dina sakala kegiatan PHPI muludanana rajabanana oge guru semarurang kalihna guru sepuhna. Muga-muga para kasepuhan sadaya urang sadayana sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para wargi, para kasepuhan sadaya, alhamdulillah wa syukurillah tadi para diuningakeun ku Bapak Kubu dina Rajaban tahun ayeuna anu sakumaha parantos di istiqomahkeun ti jenatna almarhum guru urang sadayana kersana kasepuhan Rajaban teh hoyong ku pangresa Mama Habib Migdad di Cirebon. Alhamdulillah dina dinten Jumaah diwartosan ku mimi kiai yen dina dinten Rebo anjeunana bade ngalaksanakeun Rajaban di urang. Dengan susah payah Bapak Kubu sahabat pemerintahanana malah kasih kuring mangharewos aing malam Sabtu meritu hees cenah kitu. Ya kunaha teh Bapak Kubu teu boga duit. Tapi alhamdulillah dengan ridho Allah Subhanahu wa taala para kasepuhan sadaya urang sadayana sakumaha anu dipelihara ku pangaresa guru urang sadaya di Batu Belang
dina ba'da duhur ayeuna insyaallah pangersa parantos aya di landeuh. Insyaallah urang sadayana bakal diparinang ceramah, bakal dipasihan ilmu ka anjeunna. Mudah-mudahan para kasepuhan sadaya anjeunna insyaallah para kasepuhan sadaya jami anu ikhlas tu ridho. Muga-muga urang sadaya kumaha ku deukeut ka anjeunna jaga di obil jaja urang sadaya sing dituntun sing dipapa ku anjeunna menghadap ila rabbi janatul adni surga anu dikaridho ku Allah amin ya rabbal alamin. Lantaran ari cek kanjeng Nabi yuhsarul mar'u Muhammad habahu jalma teh bakal dikumpulkeunana bakal dihijikeunana jeung jalma anu dipika cintana. Urang resep urang cinta ka Rasulullah dina dinten ieu saja ngemut-ngemut atanapi ngamulyakeun atanapi memperingati kana Isra Mi'raj sekaligus dengan lahirna salat 5 waktu oge dihadiran ku kersa urang sadaya. Muga-muga para kasepuhan sadaya urang geus aya dina rombongan mantenanana amin ya rabbal alamin. Apalagi sareng Kanjeng Rasul karena hiji-hiji na manusia anu dibere kaistimewaan nyaeta syafaatul qudma kang jumlah urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mawi kitu para kasepuhan sadaya Rajaban demi Rajaban nepikeun ka tahun 2020 sabaraha kadang nepikeun ka 100 poa di Masjid Desa Hurgelis memperingati Rajaban. Inti nak para kasepuhan sadaya urang kudu bisa mengambil daripada inti Rajaban eta. Entong jauh-jauh nganti huruf hiji ro kadua jim katilu ba nomor kahiji urang sadaya muga-muga sing janten jalmi anu ridho amin ya rabbal alamin. Ai ridho teh ngaleungkeun ka keheul ka bingung ka susah di hate. Jadi salamakna rek beunghar rek pakir rek cager rek ring hatena bunga. Amin ya rabbal. Giliran loba duit ladang jagong barunga. Mobil ke pasar pinuh. Masjid kosong. Giliran garering pelu naon Pak? Corona. Pelu corona sieun modar deukeut ka masjid. Padahal mah corona teh baheula geus aya korun. Naon toun aya. Di urang di kandang tetelo. Tah satawi sakali nya. Deukeut ka Arab datang lu onta, lu buru, lu babi eta keneh. Jelma ridho ka Allah rek hirup rek paeh moal hieup. Paratina getol di masjid getol sanajan usum jagong getol berjamaah di masjid alhamdulillah nu mawi sim kuring loba-loba nu encan daek berjamaah rek ka masjid ieu rek ka masjid tajuk-tajuk wayahna ibu. Nah cek bapak lebih hormat lamun salat teu daek ka masjid kudu disingsieunan moal dibere eta cenah. Bok bapak ancam sekaligus ulah ku besok ulah bapak polisi kayak ngambek. Entong boro-boro ayeuna mah ku besok neunggel ka anak bisa diperkarakeun bisa dibui apalagi ka salaki. Jadi ancanda bapak lamun teu daek ngaji Senenan teu daek ngaji Jumaah ku kuring moal dibere nyaho eta mah teu nyaho wirung teh. Hiji kadua na jawab ai jawab teh bager ulah gede ambek ulah ngambek boro-boro gede ambek oge ulah tong boro-boro ka musuh tong boro-boro ka anak pamajikan ka musuh oge ulah ngambek ngabekan ai ngabekan apa kudu ridho jeung ulah ngambek lillahi ta'ala hirupna lamun rek pasea oge jeung pamajikan punten mimi rek diteungeur kukuring. Lah bener dah, tinju sagala rupa ke butuh neangan. Bapak Bu,
Kadang-kadang ayah abah-abah dan kalau bilang ke ibu ini mau diberi amplop mah abah-abahnya di bapak ya pada ya aku rumujan balik nak beri amplop bu air kuning mana kamu reksa apa amplop aja bapak Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Al-muhtaramun wal mukarramun, para ajengan, para kiai, para sepuh dan tokoh masyarakat, aparat pemerintah baik sipil maupun militer yang kami hormati dan kami muliakan, para bapak, ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Siang hari yang bahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah di majelis yang mulia, di tempat yang mulia, dalam acara yang mulia, yaitu memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra dan Mi'raj, Bapak Ibu, merupakan salah satu mukjizat Kanjeng Nabi. Sengaja Allah berangkatkan Kanjeng Nabi Muhammad pada malam 27 bulan Rajab, berangkat dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Disebut di dalam Al-Quran surat Al-Isra, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memberangkatkan hambanya, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad, lailan, pada malam hari. Sengaja dipilih waktu malam, sebab malam itu beda dengan siang.
malam punya keistimewaan. Waktu malam itu punya keutamaan, beda dengan siang. Secara lahir, secara zahir, malam itu lebih tenang, lebih sejuk. Kalau bapak ibu musafir dari Haur Gelis ke Jakarta, waktu siang dan waktu malam beda. Kalau berangkatnya musafirnya siang, bapak ibu akan banyak ketemu macet, karena siang waktunya aktivitas. Malam waktunya istirahat, sehingga perjalanan dari Haur Gelis ke Jakarta itu lebih lancar. Disebut di dalam Al-Quran bahwa waktu malam itu asyaddu wat'an, lebih mantap itu malam daripada siang, lebih lancar, lebih cepat. Karena malam itu Nabi akan munajat dengan Allah, akan berdialog dengan Allah, supaya lebih khusyuk, maka dipilihkan waktu malam. Kalau waktu siang kan ramai bapak ibu. Nah kalau malam tenang, makhluk lagi istirahat. Di situ Nabi Muhammad diberangkatkan oleh Allah dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina. Kapan waktunya? Sebelum Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Sebelum hijrah, ada ulama yang mengatakan 2 tahun sebelum Nabi Muhammad hijrah itu peristiwa Isra dan Mi'raj. Disebut di dalam Manzumah Aqidatul Awam, wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkatin laylan li Qudsin yudra. Sebelum hijrah ada peristiwa Isra dan Mi'raj. Malam hari diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ba'da Isra'in urujun lis-sama. Setelah sampai di Palestina, lalu Nabi di-mi'rajkan. Mi'raj itu naik sampai ke langit. Bukan langit pertama, tapi sampai langit ke-7, sampai melewati Sidratil Muntaha. Di sini banyak hikmah yang bisa dijadikan pelajaran buat kita umat. Jadi Isra Mi'raj Bapak Ibu, untuk Nabi Muhammad itu satu kemuliaan, satu kebanggaan buat Nabi. Dan peristiwa Isra Mi'raj, sebagian ulama mengatakan bahwa Allah memberangkatkan Nabi Isra Mi'raj
dalam rangka menghibur Nabi Muhammad. Hiburan buat Nabi, karena sebelum Isra Mi'raj Nabi Muhammad diberikan macam-macam ujian yang berat oleh Allah. Istri Nabi wafat, Siti Khadijah wafat. Bapak Ibu bisa bayangkan, Siti Khadijah satu-satunya istri Nabi yang paling dicinta oleh Nabi Muhammad, diambil oleh Allah. Ketika itu Nabi hanya punya satu istri. Bersama Siti Khadijah 25 tahun. Selama berumah tangga dengan Siti Khadijah, Nabi Muhammad tidak poligami. ...25 tahun berumah tangga dengan Siti Khadijah. Luar biasa Bapak Ibu. Siapa Siti Khadijah? Seorang saudagar kaya di Makkah. Janda kaya. Kok mau Nabi Muhammad nikah dengan Siti Khadijah? Ya maklum, Siti Khadijah janda kaya, punya anak namanya Hala. Itu putra Siti Khadijah dari suami pertama. Kenapa Nabi Muhammad memilih Siti Khadijah? Satu, karena memang Siti Khadijah seorang wanita bangsawan, kaya, baik, cantik, usia 40 tahun menikah dengan Nabi Muhammad. Siti Khadijah usia 40, Nabi usia 25. Nabi kok mau Bapak Ibu? Maklum, Siti Khadijah umur 40, cara nyerahkannya beda Bapak Ibu. Kalau karyawan-karyawan yang lainnya, mereka bawa dagangan Siti Khadijah. Nih, saya bawa Siti Khadijah, ini berapa? Ini harga 5.000. Umpama ini harga dari Siti Khadijah, dari bos, ya 5.000. Saya bawa ke pasar, saya jual dengan harga 7.500. Selesai. Pulang, nyampe ke rumah Siti Khadijah, saya kasihkan, saya berikan kepada Siti Khadijah 5.000. 2.500 milik saya. Ya, itu rata. Sama semua begitu. Nabi Muhammad beda. Dari Siti Khadijah 5.000 dijual oleh Nabi di pasar 7.500. Selesai jualan dibawa ke rumah Siti Khadijah dan diserahkan 7.500. Dihitung kok lebih, modal kan 5.000, kenapa ini 7,5? Ini modalnya dan ini untungnya, terserah bos. Di situ Siti Khadijah tertarik dengan amanah, kejujuran Nabi Muhammad. Belum pernah ada pedagang yang jujur seperti Nabi Muhammad.
mulai tertarik 1, 2, 3 sampai akhirnya semuanya tertarik. Lalu Siti Khadijah sampaikan kepada pamannya yaitu Waraqah bin Naufal, tolong paman lamarkan Muhammad untuk jadi suami. Bukan Nabi yang melamar, tapi Siti Khadijah melamar Nabi Muhammad. Diterima oleh Nabi, lalu dinikahkan oleh Abu Thalib, dan alhamdulillah jadilah pasangan yang luar biasa. Nabi Muhammad umur 25, Siti Khadijah umur 40, hidup berumah tangga tanpa ada poligami 25 tahun. Jadi jangan kira Nabi Muhammad istrinya banyak. Itu setelah Siti Khadijah wafat. Setelah menikah dengan Siti Khadijah, lalu Nabi Muhammad diangkat menjadi Nabi Rasul, diperintah dakwah oleh Allah. Seluruh jiwa, raga, harta Siti Khadijah diserahkan kepada Nabi Muhammad. Silahkan dipakai untuk dakwah. Bagaimana Nabi tidak cinta kepada Siti Khadijah, sampai setelah Siti Khadijah wafat, Nabi menikah dengan Siti Saudah, menikah lagi dengan Siti Aisyah, menikah lagi dengan Siti Hafsah dan istri-istri yang lain. Tetap Nabi Muhammad tidak pernah lupa nama Khadijah. Kalau Idul Adha, potong hewan kurban, Nabi pisahin. Dia samping kirim ke rumah si fulan. Siapa kanjeng Nabi? Itu sahabat karib Khadijah. Kirim ke fulan. Siapa? Itu tetangga Khadijah. Itu orang baik dengan Khadijah. Sampai Siti Aisyah pernah cemburu ketika Nabi, nih Khadijah, ini anunya Khadijah, saudaranya Khadijah. Khadijah, kata Siti Aisyah, Nabi, apa sih Khadijah, Khadijah, Khadijah? Khadijah kan sudah mati. Khadijah sudah mati. Dan Nabi sudah diberikan gantinya oleh Allah istri yang lebih cantik dari Khadijah, lebih muda dari Khadijah. Khadijah itu janda, sedangkan Nabi diberi oleh Allah istri yang perawan, gadis. Kok masih nyebut-nyebut Khadijah? Apa jawab Nabi? Aisyah, demi Allah, tidak ada yang bisa menggantikan posisi Khadijah. Betul, kau Aisyah lebih muda dari Khadijah, dan kau menikah dengan Nabi gadis, sedangkan Khadijah janda. Tapi tidak ada yang bisa menggantikan posisi Khadijah. Nggak ada. Dulu ketika Jibril datang membawakan wahyu dari Allah, semua penduduk Mekah mengatakan Nabi Muhammad pembohong, kecuali Siti Khadijah yang percaya dan beriman. Sampai hari ini, kata Nabi, tidak ada dari istri-istri yang ada nih sekarang nih, tidak ada yang memberikan anak untuk Nabi Muhammad. Seluruh anak Nabi, putra Nabi itu dari Siti Khadijah. Aisyah, mana kau punya anak? Nggak ada. Jadi Nabi begitu cinta kepada Siti Khadijah. Orang yang paling dicinta oleh Nabi diambil oleh Allah. Anda bisa bayangkan bagaimana sedihnya Nabi Muhammad. Satu. Yang kedua,
paman Nabi yang bernama Abu Thalib. Setelah Nabi Muhammad ditinggal wafat oleh kakek Nabi Abdul Muttalib, maka Nabi Muhammad diasuh oleh paman Nabi yang bernama Abu Thalib. Dari kecil, usia 8 tahun, Nabi umur 8 tahun, Nabi Muhammad tinggal di rumah Abu Thalib, paman Nabi, sampai Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah, tinggal di rumah Abu Thalib. Jadi Abu Thalib itu seperti ayah Nabi Muhammad. Setelah menikah, tetap Abu Thalib memperhatikan kanjeng Nabi. Setelah dakwah, Nabi tetap dibela oleh Abu Thalib, di backup oleh Abu Thalib. Orang-orang kafir, Abu Jahal, Abu Lahab, yang ingin menghentikan dakwah Nabi, mereka ditahan oleh Abu Thalib sehingga Nabi Muhammad bisa leluasa berdakwah. Nah, orang yang backup Nabi diambil oleh Allah. Donaturnya Siti Khadijah diambil oleh Allah. Anda bisa bayangkan bagaimana sedihnya Nabi, sehingga dalam 1 tahun Abu Thalib meninggal, Siti Khadijah meninggal, maka tahun itu disebut tahun berkabung, amal huzni. Nabi merasakan kesedihan yang dalam, maka Allah hibur Nabi Muhammad. Jibril jemput Muhammad, jangan biarkan Muhammad sedih, jemput. Siap Gusti. Ambil kendaraan di sorga, Burak, ajak Muhammad jalan-jalan. Ini dalil refreshing. Jadi kalau sumpah galau Bapak Ibu, ya Anda silahkan ajak keluarga jalan-jalan. Ibu kalau lagi stres minta jalan-jalan sama suami, ya, jalan-jalan tuh, alhamdulillah tuh. Nanti bilang sama suami, pokoknya lagi sumpah, lagi stres, jalan-jalan. Niru Nabi Muhammad, mangga silahkan, ya. Tapi ingat, Nabi dihibur oleh Allah, diajak jalan Isra. Kemana jalan-jalannya Nabi? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nah, ibu kalau mau jalan-jalan dari Masjid Haur Gelis ke Masjid Majah, jangan jalan-jalan ke Curug, ya, jalan-jalan ke Sayangkaak. Dah, itu Bapak Ibu. Jadi kenapa ada Isra Mi'raj? Satu, Allah ingin menghibur hati Nabi yang sedang berduka karena wafatnya Siti Khadijah dan Abu Thalib. Satu. Yang kedua, Allah ingin tunjukkan kepada alam semesta siapa sebetulnya Nabi Muhammad. Siapa sih Nabi Muhammad? Yang ketika kecil, masih kecil Bapak Ibu, baru lahir, beliau yatim, sudah tidak punya ayah. Usia 6 tahun ibu wafat, ikut kakek di rumah kakek. 2 tahun bersama kakek Abdul Muttalib, kakeknya diambil oleh Allah, pindah lagi ke rumah paman, yaitu Abu Thalib. Siapa Abu Thalib? Paman Nabi, saudara ayah Nabi. Di antara saudara ayah Nabi yang paling miskin Abu Thalib, dan yang paling banyak anak. Anaknya paling banyak
dan paling miskin Abu Thalib. Nabi Muhammad dikirim oleh Allah ke rumah Abu Thalib. Anda bisa bayangkan Bapak Ibu, siapa sih Nabi Muhammad yang yatim, ikut paman, ikut kakek? Siapa sebetulnya? Ketika di rumah Abu Thalib, Nabi masih usia 8, 9 tahun, 10 tahun. Nabi Muhammad sudah berpikir dewasa. Saya ikut paman, alhamdulillah, tapi saya tidak ingin merepotkan paman. Jadi Nabi Muhammad sudah belajar kerja. Usia 9 tahun, 10 tahun sudah belajar kerja. Apa kerjaan Nabi? Gembala domba. Warga Makkah yang punya domba diambil oleh Nabi dombanya, dibawa ke kebun, ditungguin sore diantar lagi, nanti Nabi dapat upah. Ya, subhanallah. Siapa sih yang gembala domba ini? Siapa? Allah ingin tunjukkan kepada alam semesta, baik yang di bumi atau yang di langit, siapa sebetulnya si tukang angon domba itu, yang lahir yatim, yang ikut paman, itu siapa sebetulnya? Di malam Isra Mi'raj Allah tunjukkan. Dari Masjidil Haram berangkat ke Masjidil Aqsa. Belum berangkat Bapak Ibu, masih di Mekah, masih di Masjidil Haram. Begitu mau berangkat naik kendaraan Buraq, itu Buraq berontak. Ya, Buraq itu kan binatang sorga, dabbatun, binatang seperti kuda, seperti himar, cuman ini binatang sorga. Begitu Nabi mendekat kepada Buraq mau naik, tiba-tiba Buraq berontak. Dipegang kuping Buraq oleh malaikat Jibril. Ama tastahi ya Buraq? Apa kau tidak malu Buraq bersikap begini di depan Muhammad? Kau tidak mau ditunggangi Muhammad? Fawallahi ma rakibaka ahadun akram alallahi minhu. Demi Allah Buraq, kalau kau tidak mau ditumpangi Muhammad, tidak mau ditunggangi oleh Muhammad, jangan harap ada makhluk yang lebih mulia di hadapan Allah daripada ini naik di punggung Buraq. Nggak ada. Artinya apa Bapak Ibu? Jibril sudah kenal siapa Nabi Muhammad. Ini adalah makhluk yang paling mulia di hadapan Allah. Kalau kau tidak mau dinaiki Muhammad, kau rugi Buraq. Jibril sudah paham Nabi Muhammad makhluk yang paling mulia. Ya, cuman Allah ingin tunjukkan lagi kepada Jibril siapa sebetulnya Nabi Muhammad. Berangkat ya, sampai ke Masjidil Aqsa. Begitu nyampe di Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad melihat Masjidil Aqsa penuh dengan jamaah. Min baini raki'in wa sajidin. Ada jamaah yang ruku, ada jamaah yang sujud, ada yang berdiri. Dilihat, Masya Allah, siapa Nabi? Anbiya mursalin kumpul di Masjidil Aqsa. Begitu Nabi Muhammad masuk, Jibril Adam lalu qomat. Nabi Muhammad ditarik, dituntun oleh Jibril, dibawa ke pengimaman. Nabi Muhammad sholat jadi imam. Siapa makmumnya? Anbiya mursalin, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Hud, Zawud, Sulaiman, Yakub, Yusuf, Musa, Isa, semua anbiya mursalin ikut berjamaah menjadi makmum, dan nabinya, imamnya Nabi Muhammad.
Kenapa Anbiya Mursalin? Setiap Nabi Rasul dihadirkan sebagai perwakilan. Kaum Nabi Adam diwakili oleh Nabi Adam. Kaum Nabi Ibrahim diwakili oleh Nabi Ibrahim. Kaum Nabi Sulaiman diwakili oleh Nabi Sulaiman. Kaum Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Isa diwakili oleh Nabi masing-masing. Ini dalil Dewan Perwakilan DPR. Wakil rakyat cukup dengan Anbiya Mursalin. Nah, mereka para wakil ikut berjamaah di Masjidil Aqsa. Siapa imamnya? Nabi Muhammad. Yang lain semuanya makmum. Di sini Allah tunjukkan kepada penghuni bumi siapa Nabi Muhammad. Beliau adalah Imamul Anbiya wal Semua nabi, semua rasul itu di belakang Nabi Muhammad. Dah paham Bapak Ibu? Jadi di bumi sudah ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad adalah makhluk yang paling mulia di muka bumi. Selesai. Beres sholat, lalu utiya bil mi'raji. Allah turunkan tangga emas dari langit, mi'raj. Di situ Nabi Muhammad naik dan meluncur kemana? Ke langit. Langit pertama lewat langit kedua, langit ketiga, sampai langit ketujuh. Setelah langit ketujuh naik lagi, di situ ada Sidratil Muntaha. Apa itu muntaha? Muntaha itu adalah batas akhir. Semua makhluk yang di bumi, yang di langit tidak boleh melewati batas Sidratil Muntaha. Sekalipun malaikat Jibril tidak punya izin. Nabi dengan Jibril naik melewati langit ketujuh sampai di Sidratil Muntaha. Jibril berhenti. Maaf Kanjeng Nabi, Jibril hanya bisa ngantar Nabi sampai di sini. Ini batas muntaha, finish. Muhammad mau kemana Jibril? Nabi ditunggu oleh Allah di atas muntaha. Nah terus yang ngantar siapa? Nabi berangkat sendiri. Kenapa tidak Jibril ngantar? Maaf Nabi, bukan Jibril tidak suka, bukan Jibril tidak mau ngantar Nabi. Jibril senang, Jibril merasa bangga kalau bisa ngantar Nabi sampai melewati muntaha. Tapi tidak ada izin. Kalau Jibril melewati ini Kanjeng Nabi, maka Jibril akan terbakar dengan cahaya keagungan Gusti Allah. Nah, Jibril terbakar. Bagaimana Muhammad? Nabi Muhammad aman. Kenapa aman? Sebab Nabi diciptakan oleh Allah dari cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi Muhammad lanjut. Nabi lanjut sendiri. Jibril nunggu di bawah muntaha. Nabi lanjut. Begitu Nabi Muhammad lanjut sendiri Bapak Ibu, Jibril melihat, subhanallah, luar biasa. Siapa yang luar biasa Jibril? Nabi Muhammad? Bukan. Kalau Nabi Muhammad, Jibril sudah tahu beliau adalah makhluk luar biasa. Tapi yang Jibril kagum apa? Sandal Nabi Muhammad bisa nembus Sidratil Muntaha. Nabi naik Sidratil Muntaha tetap pakai sandal. Jibril tidak siap, khawatir terbakar. Tapi sandal Nabi Muhammad tidak terbakar sekalipun melewati Sidratil Muntaha.
Kenapa Bapak Ibu? Ya, di sini Allah tunjukkan kepada kita umat. Begitu Jibril lihat, luar biasa. Ternyata jangankan Nabi Muhammad, sandalnya Nabi Muhammad itu lebih mulia daripada Jibril. Jibril tidak bisa naik Sidratil Muntaha, sandal Nabi lewat. Kenapa bisa lewat Bapak Ibu? Kenapa sandal Nabi tidak terbakar, sementara Jibril takut terbakar? Di sini kita harus tahu bahwa sandal Nabi Muhammad aman karena nempel dengan kaki Nabi Muhammad. Yang nempel dengan Nabi aman. Ingat Bapak Ibu, yang nempel dengan Nabi, yang nyambung dengan Nabi aman. Bagaimana dengan kita umat? Alhamdulillah, Allah turunkan sarana penyambung antara umat dengan Nabi Muhammad. Allah turunkan, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu sholawat. Itu sholawat Bapak Ibu adalah lem yang akan menyambung umat dengan Nabi Muhammad. Siapa yang nyambung dengan Nabi, dia aman. Nyambung dengan Nabi, dia mulia. Nyambung dengan Nabi, dia selamat. Tinggal Anda mau atau tidak nyambung dengan Nabi Muhammad. Nabinya sudah ada, sarananya, lemnya sudah ada, sholawat. Tinggal Anda mau menyambung atau tidak. Anda sholawat berarti Anda nyambung dengan Nabi Muhammad. Tinggal sholawat, Anda putus dengan Nabi Muhammad. Na'udzubillah min dzalik. Jadi ini yang kedua Bapak Ibu, Allah tunjukkan pada malam Isra Mi'raj siapa sebetulnya Nabi Muhammad. Ternyata beliau adalah satu-satunya makhluk yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lagi Bapak Ibu, ketika perjalanan dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestina, disebut dalam Al-Quran, linuriyahu min ayatina. Aku ingin tampakkan kepada Muhammad tanda-tanda kebesaran Allah. Apa tanda kebesaran Allah? Banyak Bapak Ibu, banyak. Di antaranya, ketika Nabi terbang dengan buraq, Nabi melihat ada manusia yang dipukul kepalanya dengan batu sampai kepala hancur. Pecah itu kepala, hancur. Tapi aneh, begitu hancur kembali utuh. Dipukul lagi dengan batu, pecah lagi itu kepala. Setelah pecah, kembali lagi utuh. Hantam lagi, pecah lagi, nyambung lagi, terus tidak ada berhentinya. Nabi tanya, Jibril, ini apa? Fenomena apa Jibril? Kenapa ini manusia digebuk, dipukul kepalanya sampai hancur pakai batu? Kenapa? Ya Rasulullah, ini adalah hukuman umat Muhammad yang berat untuk mengamalkan sholat 5 waktu. Yang suka meninggal sholat 5 waktu, nanti dari mulai alam kubur sampai alam akhirat akan dihukum oleh Allah dengan hukuman seperti itu tadi. Maka tolong dijaga sholatnya, ya. Kemudian Nabi lihat lagi Bapak Ibu, ada sungai, kali. Kali itu bukan air tapi darah. Dan banyak manusia berenang. Berenangnya bukan dicai, darah. Begitu Nabi lihat, sapa mereka Jibril, ya Rasulullah, mereka adalah umat Muhammad yang dihukum oleh Allah.
Kenapa dihukum Jibril? Karena di dunia mereka makan riba. Riba, Bapak. Apa itu riba? Anda harus paham apa itu riba. Quran sudah jelas. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba. Hei orang-orang mukmin, takwa kepada Allah dan tinggalkan riba. Fa in lam taf'alu, jika kalian tidak mau meninggalkan riba, fa'danu biharbin minallahi, maka ingat, yang tidak meninggal riba maka dia akan berperang dengan Gusti, perang dengan Allah. Pakai apa perang Allah? Allah punya tentara, Bapak Ibu, Masya Allah. Angin tentara Allah, hujan tentara Allah, malaikat tentara Allah, itu yang besar-besar. Ada tentara Allah kecil, virus yang sekarang lagi marak, lagi geger, dunia geger dengan apa? Virus corona. Apa itu virus corona? Itu tentara Allah. Dalam Quran Allah sudah ingatkan, Bapak Ibu, falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Awas, hati-hati yang tidak mengindahkan perintah Allah, yang melanggar syariat Allah. Anda waspada dengan hukuman, dengan fitnah atau dengan hukuman siksa. Allah larang umat manusia, umat Islam, ya, jangan makan binatang yang dipotong tidak pakai bismillah. Kambing dipotong tidak bismillah, haram. Sapi, ayam dipotong tidak pakai bismillah, haram, tidak boleh dimakan, Bapak Ibu. Ya, Anda yang tidak nurut kepada Allah, maka hati-hati dengan fitnah, dengan hukuman dari Allah. Ingat mereka yang di Cina, Bapak Ibu, mereka tidak kenal Allah, mereka tidak kenal syariat, mereka tidak kenal halal haram, semua dimakan, Bapak Ibu, semua dimakan. Ya, daging domba dimakan, sapi dimakan, onta dimakan, kuda dimakan, daging ular dimakan, daging anjing dimakan, daging babi dimakan. Innalillah. Ya. Akhirnya apa? Allah tunjukkan sekarang, Allah kirim tentara Allah. Nih, geger sekarang, Bapak Ibu, tentara Allah, virus. Cuman virus, belum malaikat. Allah tidak kirim malaikat, Allah kirim virus, geger. Dunia geger, Bapak Ibu, sampai Indonesia pun ikut geger. Subhanallah. Iya, maka hati-hati riba. Awas riba. Apa itu riba? Ulama katakan kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Alhamdulillah. Allahumma hawalaina wa alaina, Allahumma Allah wa saja. Mudah-mudahan lewat, biar lewat sebentar lagi. Lanjut, Bapak Ibu, apa itu riba? Ya, kullu qardin, semua pinjam meminjam.
saudara, supaya jelas ya, ini kaitannya dengan virus, karena bukan hanya yang di Cina yang merasa khawatir, tapi yang di Indonesia, bahkan yang di Majalengka pun, yang di Haur Jenis pun merasa khawatir, merasa takut dengan virus corona. Kenapa? Sebab setiap hari diberitakan di media, televisi siarkan virus, lewat media sosial disebarkan virus. Tapi kita umat Islam, Bapak Ibu, umat Islam, umat Muhammad, sebagai orang mukmin, kita tidak boleh, Bapak Ibu, merasa khawatir. Kita yakin bahwa dengan pertolongan dari Allah, kalau kita minta kepada Allah, maka Allah akan berikan penjagaan kepada kita. Insya Allah. Masya Allah. الأشهر القمرية وكان من زمان حيا جميعا رصدا ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأحمد فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ وسلام صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا رسول الله جئنا سيدنا نتجه الشفاعة لله العالمين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا أرتفع بالعلو مثل حسنك ما رأينا فضيا وجه سروري الله يا نبي
bisa sekali ya Allah, waktunya jaga rasa ini ya Allah, wa alaikallahu salla ya Allah, daiman tunan nuri ya Allah, Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah, bimanhajil hadi Muhammad ya Allah, Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah, bimanhajil hadi Muhammad ya Allah. Hada wa qad tasana qiyam ila dhikri marid syarif matu wa dawuri wa yati wa ramiyah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jemaah yang dimuliakan Allah, sebelum ditutup dengan doa, ada dua hal yang perlu disampaikan dalam pertemuan hari ini. Yang pertama, tadi kita sampaikan apa yang dilihat oleh Nabi ketika Isra Mi'raj, yaitu salah satunya hukuman bagi orang yang makan riba. Apa itu riba? Setiap pinjam meminjam yang ada keuntungan itu namanya riba. Pinjam 100, bayar 100.000, 102.000, lebih 2.000, riba. Pinjam 1 juta, bayar 1 juta 10.000, itu riba. Haram hukumnya riba. Yang makan riba dalam Quran dikatakan alladzina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Orang yang di dunia makan riba nanti di akhirat akan dihukum oleh Allah. Perutnya akan Allah besarkan sampai sebesar gunung, sehingga dia tidak bisa berdiri, seperti orang yang kesambet jin. Ya, jadi riba itu dosa kecil atau dosa besar? Paling ringan hukuman orang yang makan riba sama dengan hukuman orang yang zina dengan ibu kandung sendiri. Tolong disampaikan, ya, hindari riba. Kalau ada yang melakukan transaksi riba, maka dia menantang perang dengan Gusti Allah. Bisa kirim tentara, bisa virus masuk nantinya, naudzubillah. Maka tolong hentikan itu semua. Kalau ada, stop. Ya, itu yang pertama. Khawatir tentara Allah. Apa virus? Nah, adapun virus yang nyebar Bapak Ibu, alhamdulillah, sebelum virus itu datang, Nabi sudah ajarkan kepada kita bagaimana cara menangkal virus. Kemarin saya lihat di berita, Organisasi Kesehatan Dunia WHO itu mengeluarkan statement cara menangkal virus corona. Dengan apa? Dengan cara mencuci tangan dengan bersih. Sering cuci tangan. Karena virus itu cara menularnya lewat tangan, lewat pernafasan. Alhamdulillah, sebelum muncul virus, Nabi Muhammad sudah ajarkan. Lewat apa? Lewat wudhu. Anda yang sering wudhu, insya Allah bebas. Tapi ingat,
cara wudhunya yang sempurna. Jangan asal wudhu, tapi ada perkara-perkara sunnah yang diajarkan Nabi. Mereka katakan, Bapak Ibu, WHO dunia, organisasi kesehatan dunia mengatakan, Bapak Ibu tolong kalau ingin selamat dari virus corona, Anda cara cuci tangannya yang benar. Bagaimana yang benar? WHO, tangan sebelum WHO kasih contoh, Nabi Muhammad sudah kasih contoh. Dalam kitab fikih disebutkan apa? Tahlilul asabi'. Tahlil Nabi sudah ajarkan. Wa tadliku gosok Nabi sudah ajarkan. Cuman Nabi tidak wajibkan, sunnah. Kalau kita terbiasa ninggal sunnah, Anda rawan kena virus. Maka amalkan sekalipun sunnah demi kesehatan dan keselamatan kita. Kemudian mereka kita katakan virus itu menular lewat pernafasan. Maka Anda disunnahkan apa? Istinsyak, menghirup air ke dalam hidung. Sunnah. Ya, Nabi sudah ajarkan. Yang ingin selamat dari virus, bersihkan hidung, bersihkan tangan, tenggorokan jangan kering, usahakan basah. Nabi sunnahkan apa? Kumur. Semua sunnah. Karena yang sunnah sering ditinggal oleh umat, maka Allah kirim virus supaya yang sunnah diamalkan. Alhamdulillah. Jadi Nabi Muhammad, Bapak Ibu, ajarkan kepada kita semuanya gratis lillahi. La as'alukum alaihi ajran. Aku tidak minta upah, aku tidak minta balasan, aku tidak minta bayaran. Enggak, gratis. Amalkan, kalian sehat, kalian selamat dunia akhirat. Nah, selain itu Bapak Ibu, selain cuci tangan, ya, umur, Nabi ajarkan bacaan-bacaan doa. Karena yang menciptakan virus adalah Gusti, yang menggerakkan virus adalah Gusti, yang ngerem virus juga Gusti. Maka mintalah kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika, ya, min syarri ma khalaq. Min syarri ma khalaq. Karena virus yang ciptakan Allah, kita minta kepada Allah. Maka tolong Bapak Ibu, setiap ba'da subuh, setiap ba'da sholat subuh, jangan tinggal Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali. Ba'da subuh dan ba'da maghrib. Anda baca subuh, Anda dijaga oleh malaikat sampai maghrib. Baca ba'da maghrib, Anda dijaga sampai subuh. Yang jaga siapa? Bukan masker. Maskernya kecil, bisa nembus itu virus. Tapi yang jaga malaikat-malaikat Gusti. Kalau malaikat yang jaga, Anda dijamin aman. Ya, ditambah bacaan ratib. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma. Dibaca Bapak Ibu, jangan nunggu jamiahan. Tiap hari dibaca, masing-masing dibaca. Ya, Bismillah, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma. Luar biasa, Nabi sudah ajarkan. Tinggal kitanya mau ngamalkan atau tidak. Anda ngamalkan, Anda yang selamat, Anda yang aman, Anda yang sehat. Anda tinggalkan, Anda yang celaka. Nabi cuma mengajarkan, Nabi nyampaikan. Adapun setelahnya, selanjutnya terserah Anda. Anda amalkan, Anda yang dapat merasakan manfaatnya. Mudah-mudahan Bapak Ibu, dua hal ini
menjadi oleh-oleh dalam peringatan Rajab tahun ini. Semoga kita semua, keluarga kita dijauhkan oleh Allah dari segala macam musibah, dari segala macam bencana, dari segala macam bahaya, dari segala macam penyakit, dari segala macam fitnah di dini wa dunya wal akhirah. Dan semoga kita semua, keluarga kita dipanjangkan umur, sehat afiat, jauh dari segala macam penyakit. Dan keluarga yang sudah almarhum, Bapak Bu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala terima amal ibadahnya, Allah ampura segala dosa dan kesalahannya, dan semoga ditutup dengan husnul khatimah. Putra putri kita, anak cucu semuanya, mudah-mudahan Allah berikan ilmu manfaat, mudah-mudahan ditetapkan iman, ditetapkan Islam, ditetapkan akidah ahli sunnah wal jamaah, dan ditutup umur dengan husnul khatimah. Allahumma fir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ihfadna wahfad ahlana wahfad awladana wa banatana min syarril fitan ma dhahara minha wa ma batan, wa min syarril ashrar wa kaidil fujjar wa tawarikil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Allahumma iftah alaina wa ala awladina wa ala banatina wa tullabina wa jama'atina futuhal arifin wa faqihna fid din waj'alna wa iyyahum qurratal ain li sayyidil kaunain. Allahumma ballighna al maqasid wa fawqa al maqasid wa ballighna al amal wa fawqa al amal bi jahi maula bilal. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Pak Khalid Abah di ini 17 Maret di Kamis, Masya Allah di Blok Sukabumi Kemaja Selatan. Blok Kosna pada acara awal kita dari zaman melakukan ini. Enjing di Sukabumi, insya Allah enjing. Momen pertama ya? Mau Bangun dari bangun desa. bangun desa.
satunya hukuman bagi orang yang makan riba. Apa itu riba? Setiap pinjam meminjam yang ada keuntungan itu namanya riba. Pinjam 100, bayar 100.000, 102.000, lebih 2.000, riba. Pinjam 1 juta, bayar 1.010.000, itu riba. Haram hukumnya riba. Makan riba dalam Quran dikatakan alladzina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Orang yang di dunia makan riba nanti di akhirat akan dihukum oleh Allah, perutnya akan Allah besarkan sampai sebesar gunung sehingga dia tidak bisa berdiri, seperti orang yang kesambet jin. Ya, jadi